Jika ingin kulkas bersih, kita bisa pakai produk dari Polky. Dia sudah antibakteri dan teruji di Kemenkes RI. Dan ini no residu. Untuk tata caranya, kita keluarkan semua isi di dalam kulkas, lalu semprotkan ke seluruh area dan diamkan selama 2-3 menit. Lalu kita oles atau kita bersihkan dengan kain. Kita semprot ini saja, ini nanti kayak seperti kotorannya itu larut. Jadi tunggu apa lagi? Ayo kita bersihkan kulkas kita agar makanan kita bisa bebas bakteri. Pakai Polky pembersih kulkas.